Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Mamimin Channel. Yang kali ini kita akan membuat obat batuk dari tanaman yang bernama daun waru. Oke, tanpa berlama-lama dan basa-basi, langsung saja kita ke prakteknya. Oke, sebelum kita meremasnya, kita harus cuci dulu sampai bersih. Di sini saya menggunakan beberapa lembar daun waru. Oke, masukkan air 3 gelas ke dalam rantangnya. Kemudian masukkan daunnya. Sekarang kita remas. Oke, remas. Sampai semua terlihat hijau pekat ya. Daun waru ini bisa meredakan panas dalam sama batuk. Oke, sekarang kita saring airnya. Oke, udah penuh. Ayo sekarang kita cobain. Ini sudah jadi, langsung minum. Enak, mengena. Oke, cukup sekian tentang membuat obat batuk. Yang belum subscribe sekarang juga dan nyalakan loncengnya. Sampai jumpa di lain video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.